Wow. Morgen, morgen. Alle miteinander. Sind ihr da? Ja. Ruining my science experiments. Ah, da ist schon wieder Lärm. Früh am Morgen. Schau mal, schau mal. What time it is? Oh, ich. Time for a beatdown. Warum? Da ist noch etwas. Ein Gummiband. I can use that. Aber warum? I always wondered what it'd be like to be big and tough. Ich frage mich wirklich, warum die mich immer angreifen. Und irgendwie habe ich eben wirklich habe ich Bock, mal das irgendwie zu ändern. Come on, Pansy! Aber wie? I'm just playing with you. Ich kann sich doch entschuldigen und so, ne? Aber irgendwie bringe ich das nicht an. Ah! Komm. Ah, du bist gehst zu schlafen. I'm gonna beat. So, ist jetzt gut, bist du ruhig. Violence solves all of life's problems, chump. Oh. Ribs. Ja, irgendwie muss ich das dann mal noch, wirklich mal noch ändern. Es ist wirklich mühsam. Ich glaube, ich gehe heute mal nicht in die Schule. Ja? Hilf Gary. There you are. Come on, I found something incredible. Hold on, relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again. It's always about me with you. Me, me, me. I'm thinking bigger picture, and you're worrying about getting into trouble? You know what? You really are something. What bigger picture? We are gonna take over this school. We are not taking over anything right now. Time and tide wait for no man, my friend. But it seems they do wait for a wannabe tough guy who's nothing but a little girl. You're full of it. So you keep telling me. Look, now come on. I promise you, after this, things are never gonna be the same again. Oh, I'm so excited. I should have stopped taking those pills ages ago. Yeah, right. Whatever you say, Gary. Ja, also wir übernehmen jetzt die Schule. Im Pischi. Hä? Ja, komm, scheiß drauf. Jetzt sind wir halt im Pyjama unterwegs. Voll easy. Kann man ja mal machen. Du. Hey, idiots! Jimmy's gonna kick your ass! Und schon wieder prügeln, ja, und schon wieder prügeln. Something to tell your therapist. Es ist so Come schlimm. on, girly, fight! Having fun. Ui, der schlägt, Mann. Wie ein Mädchen und der macht mich aber weg. Nein, das Are you oh, hurting yet? Kann Don't ich- stop. This is brauche ich mal das Juckpulver, komm. We hit hard. Ah, out jetzt habe ich here. schon wieder den falschen. Ach, ich drücke immer die falschen Knöpfe da am Anfang. Also am Anfang. Don't stop. Jedes Mal, With Russell's crew. wenn ich es wieder neu spiele da, das Spiel. Komm, Thema. Nein, nicht ich! Oh, so you're gonna start fighting? Ah, hast du ein Ei ins Gesicht gekriegt und du auch. Ah, der Gary hat's im Griff, oder? You're pathetic! We Peng. make a great team. Russell's gonna hear about this. So. In den Keller. After you! Ja, gehen wir, komm. Voll im Pyjama unterwegs. Heldenmäßig. This is a little different. Bahne dir einen Weg durch den Keller. Das ist gut, so machen wir's. Finden wir da unten echt noch etwas Hilfreiches? Das Gummiband. Was ja wahnsinnig hilfreich ist. Was? Rumschauen ist immer. Ah, I think Immer that noch nicht so switch Fan. over there controls the door. Ja, dort ist also gut. Would you hurry there, Jimmy? Komme, komme! That cage wasn't locked before. Ja, ist gut. Ja, wie praktisch, da haben wir drüber. There has to be a way to get into the cage. Haben wir herausgefunden, Not Gary, here. alles Follow gut. me. Ich mache wieder mal die ganze Arbeit, ist klar. Oh, We can't get in there. How can we get at the switch? Was ist das? Ja, das muss man wahrscheinlich werfen. So, hä? Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch. Ja, ich probiere es, aber wie? Ich muss ja irgendwie können. Ja. Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom. Aha, ja gut. Das, ja, wäre wahrscheinlich einfacher. Hä? Wie kann ich eigentlich so. Jimmy, Nein, you nein, nein, dunce! nein, nein, Use nein, your nein, nein. slingshot to hit the broom. Wie ziele ich eigentlich nochmal da? Jetzt mal. Nein, so nicht. So. So. Hey, Jimmy, see if you can knock the broom over somehow. Make it hit the switch. Ja. You're really gonna like this, Jimmy. Subi. Now here's another switch I used to. Whoa! Live wires! Öffnungen. Open the door over there. Ja, da und so. Hä? Looks like I'll pull this down to get the Aha. power while you climb through and get the switch. Alles klar. Da ist noch ein Gummiband. I might need that. Hä? Hat es abgestellt? Almost there. Hä? Aber jetzt mal im Ernst, ich bin doch jetzt einfach da durch und habe das Gummiband aufgehoben und dann ist gut, oder was? Und er hat dann gedrückt. Also, hä? Ja nu! Ja, auch immer. Wir können weiter. Huh. Oh. A steam leak. I've heard of those happening, but I've never seen one. Better collect this. Ein Radiotransistor. Oh, there's a fire extinguisher in plain view. Maybe that could. Ja. Ja, was mache ich denn da jetzt? Lower the furnace temperature. Bet the steam would stop. Aha, dann haben wir doch den Siech da, oder? Quick, before it heats up again. Schnell, schnell! Jawohl. Geil, haben wir jetzt den Siech dabei. Ja. Weiter. It's right down there. Also wir übernehmen jetzt die Schule. Wie auch immer. So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff, and all that nonsense. Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line? This is where I stand up to you, my friend. What are you talking about? I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back. What are you talking about? Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me! Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell! Oh, man. Me, Russell. Gary, now I hate you. I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals. What? Come here. Russell wants vengeance. Ja! Bravo! Bitch. Boah, what the fuck? Look at him fight. Come on, girlie. Fight. Ja, aber das ist. Hä, was hat er da für einen Move drauf? Und die Musik wieder da. Das ist verrückt. Now you Wow, was hurt! Ja, müssen wir uns halt ein bisschen mit Waffen da helfen. Russell! Waffen. Eier, ja. Ah, die Musik ist, warte, ich muss wirklich. Sorry schnell. Die Musik ist extrem. Nein, nicht Steuerung. Optionen, Musik. Die ist nur 5, aber es ist so laut. 3 muss lange. Russell! Ah ja, und da hätte ich vielleicht sollen ausweichen. Jetzt bin ich schon im Arsch. Get away from me. Oh, ich bin selber auch. You is dead! Ja. Ich kann irgendwie gar nicht richtig ausweichen. Ja, schau, jetzt bin ich wirklich, ich habe keine Chance. I smash you! Ja, aber eben, wie gesagt, ich habe keine Chance. Like watching Neanderthal. Remember the code of the Ugh. Ah, me Russell! Ah! Ah! So, Jimmy boy, here we are, the hole. The Hole. Ja, guter Anfang. I'm gonna tear you apart! You're both pathetic. Somebody hurt someone. I'm gonna tear you apart! Ui, knapp gewesen. Russell! Nein! This is so much more fun on this side of the fight. Hat aber ein bisschen Mühe, hat er jetzt auf einmal, hä? Zack, zack. Auf einmal blockt er nicht mehr. Nur komisch. Nein, was ist... Wow! What the... Voll der Wrestler. Powerbomb, oder? Ja, voll Power. Hey, lass mich in Ruhe! Nein, schau mal. Ey, das ist ja wirklich... Ein massiver Wrestler. Finally, some good old teenage bloodshed. Kick his knees in. It's a freaking massacre. Hab ich ihn jetzt denn? Somebody Komm. hurt someone. Oh. Oh, he's getting beat. Jawohl! Struggle. Oh, da Russell, da hast du es. Frischling, Trophäe. You happy now, Blink. jerk? Ecstatic. I love to watch two morons beat the crap out of each other. Why'd you do it, Gary? I thought we were friends. Friends? You and me. I've taken dumps that had more brains than you, friend. No. I'm taking over this school, and you're just a liability. See you around, moron! Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell? Yeah? Look, I never said anything about your mom or farmyard animals. You did it? No, but I want you to stop bullying weak kids. Why? Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone. Oh, okay. Sorry. Bad Russell. With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over. But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath. Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist. No, sir, I never pugilized in my life. Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals. No, I never said that. Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility. Okay, sir. Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell. So, what's it to you? Hey, listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out. Yeah, I've heard a lot of things about you. Yeah, whatever. Okay. Okay, ja. Kapitel 2. Sind wir. Am besten gehen wir schnell speichern, You may wait quietly. Very quietly. Oder? Hallo? Ja. Ubi, Somebody help was willst du? Hey, Jimmy! Okay, How I'm fast can you stuff losers into lockers? Ja, und auf einmal müssen wir. Ja, ist gut. Show compassion all the way to the toilet bowl. Ha ha ha! I'm not going to stand by and watch. Cry, Porks, cry. You're so naughty. Wie mache ich denn jetzt das? Nehmen wir den da. Das ist doch unser Freund eigentlich, oder? Da der Algernon, oder wie er heißt. Kann ich den jetzt da einsperren? Oder? That's what you get. That's so. Voll gemein! Ich will das eigentlich gar nicht machen. Ah, wo ist noch einer? Sollen wir eine einsperren? Ah, das wäre fast ein bisschen, hä? Ein bisschen daneben, so ein bisschen noch mehr daneben. Um den Typ. Aber die müssen wir zuerst aufbrechen, hä? Ah, da, schau, kann man gerade in seinen eigenen rein tun. You just Sorry. need to think harder, kid. So nice. No, I don't like to fight. What option do I have? Be glad I didn't put you in upside down. I understand. You gotta take it out on me. Don't worry. I won't hold a grudge. Ja gut, das haben wir wohl geschafft. You're not in class. Oh! Nein, nein, nein. Dann eigentlich wieder rauslassen. So. Oh. Da kommen jetzt aber böse. Ihr kriegt mich nicht. So. You are finally. You can't hide from the pain. Oh nein! Da, wie, wow. Da haben wir Glück gehabt. Hey, könnt ihr wirklich. Tut mir ja alles sehr, sehr leid. Nicht wahr? Ja, ich mal wieder mal. Stecken wir uns schnell, komm. Schwänzen sind wir. So, dann ist wieder gut. Die Schule ist eben bei. So, jetzt werden wir nämlich nicht mehr verfolgt. On a date! So, was machen wir? Your scholarship applications have arrived. Please pick them up at the main office. She's such an annoying Drei Missionen haben wir zur Auswahl. Did you see that bearded woman? She's so neat. Hey, ich würde eigentlich gerne mal etwas anderes anlegen. Das geht ja gar nicht da im Pyjama. Du. Oder? Ah, da müssen wir wirklich etwas dagegen machen. Da glaub. Jawohl. Zack. Ja, bravo, bravo! Das hat immer gut geklappt. So. Dim, dim, dim. So, komm, ich lege dir mal unser Ninja-Kostüm an. Oder? Oh, hola. Ringer ist nie. So. Yeah. Genau, dann können wir da das Zeug ein bisschen auffüllen. Subi. Gosh, I can't believe Lola actually talked. Ja, und ich weiß es gar nicht genau. Mal, ich glaube, ich muss da jetzt leider schon wieder das Folgenende machen. Was mache ich? Da so. Ja, es geht weiter in der nächsten Folge. Ich gehe jetzt zwar noch nicht schlafen, weil es ist ja erst 12:45 am Mittag und darum machen wir da jetzt einfach so Pause. Ja, ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten. Bis dann, hau rein. Ciao, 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 ciao. Ciao.